bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Añárar thela theliye. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 8 tarík Jun 2024, cónibar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoyekkán zoruri hóbor ehón ehón Arkanor mazé soledde hálotor uore. Foila hóbor óiye de, goto hailla binnaloti zalem terrorist Mog bagi edde military council hókumotor dormiyanot Mongdu townor uttor dhákottú asé de Horitala, Hoillabá, Zulafara elaka inor mazé lagatar larái solat asé. Military council hókumote óttu helikoptar loi maredde asé, ar nisottú Mog bagiyó bari takotor sáñte mukabela gorér bóliyaré elakar report mutabek zana giyé. Ar elakar report loi, Mogor midiyar report loi beca beci bec kom. Mogor midiya ókkolor mazé lagatar sóuwan foijjonto military council hókumotor sekké ókkol ehón Mog bagiye dubara yó kobza gorí faijjé hén hoi lekédde asé. Mogor groundor elakar report mutabek ulta, bolke aró ze military council hókumote yar age uçí gilgói de elaka ókkol asé, ar inor mazé Mog bagi góli accíl de asé, hé elaka ókkol ehón Mog bagi dáiye goi laráir zoriya. Ar ehóno ettú Feramfuruwati, Mangala, Bura Siddafara, Darugafara, inor mazé yó Mog bagir adda ókkol age accíl de asé. Ehón zaga hínoto adda ókkol homai félaiyé, Mog bagi táile yó thaime thaime aiyé ar homaiyé de yíano report fa giyé. Yar baade military council hókumote lagatar giyói de raitta yó helikoptar loi ar drone loi yó hámla ókkol gorér. Ar ehón diba nuwa military dhái kúseku ainné, ibar larái loi yar age ziín military ókkol accíl, hás gorí BGB miyailla, Mogor fuain miyailla, itarar larái loiyaré beci beci bec kom bóliyaré yó elakar report mutabek zana giyé. Ar military torfóttu honókkan elan nogoillé yó Mogor midiyaye lagatar hóbor ókkol tulat asé. Ehón ehón Mongdur townor atarafot adde ar Mongdur uttor saide ze larái mukabela ókkol ór inor mutallek Mogor elakar report mutabek adde Mogor midiyar report mutabek sirif 90% bec kom de. Yar baade Mogor midiyattú aró elan gorédde, yar age Mongdur doine cita forikkar nemre yó mariyaré loi félaiyé, ehón goto hailla 8 nangor nemre yó mari loi félaiyé, hén hoi yó elan goijjé de asé. Yar baade ar edda hottú report mutabek goto hailla Mongdur townor ar uttor dhákor larái baade dommikká yó Andang ar cita forikkar elaka mazé yó helikoptar yadde ar doriyattú nebiye dhoóñr dhoóñr lonca hátiyar ókkol maijjé, ziín hás gorí Mog bagi adde. Ar ehón Mog bagir mazé alluwang gorí félaiyé de BGB ókkol asé de asé, hé elaka hínor mazé dhoóñr larái Mongdur doine yó soler hén hoi yó report fa giyé. Ar lagatar giyói de raitot óti aijja binna foijjonto lagatar helikoptar loi dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé, ar drone loi yó dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé de yíano report fa giyé. Ar binnar thaimor mazé ehón hás gorí Horitala de Zulafara, Acikkafara, Aruccafara elaka inot kessú Rohingya ókkol asé de hín, yar agottú yó laráir zoriya oinno mikká Mongdur townor uzu zaiyaré sáhara loi de asé. Ar kessú manúic ókkol farar mazé asé. Ehón diba bári larái soler Mog bagi adde militaryr dormiyanor mazé. Ehónor hálotor uore asé de Rohingya ókkol beca beci dhorar edda hottú ar edda hottú. Zalem terrorist Mog bagiye ódode Rohingya ókkolore lagatar tarár torika loi zulum ókkol gorát asé. Usenja farar asé de kessú Rohingya ókkol duandara goré de hítarattú lagatar 100 lak, 200 lak, 50 lak endilla thiañ ókkol usol gorát asé. Ar Mog bagiye tax hísafe Rohingya ókkolottú thiañ foicá lor edda hottú ar edda hottú domki di di hítarar sáñt dibolla zobordosti mojbur goríyaré hítarar fúañti lizar goi. Ehóno zalem Mog bagiye Rohingya ókkolor uore lagatar zulum gorát asé. Yar baade Husinja uti aró yíantu hoyek farar mazé ziín Rohingya ókkol bicí hom ar hítarar gór-duar fara uti iínoré Mog bagiye kontrol goríyaré raikké ar Mog bagiye ehón asé de manúic iínoré domki ókkol dedde, iín añárar kontrolor mazé aigiyói goi, elaka óti, fara óti, ar añárare teks diyaré tuáñrattú táa foribó héng hoiyaré beca beci domki ókkol di thiañ foicá usúl gorédde yíano hóbor faa giyé. Ar maincór report mutabek military council hókumote honóttar mazé duandar ókkolóttu óiti ar endilla tax hísafe thiañ foicá usól nógoré, ehón zalem Mog bagi eye. Endilla gorí zulum ehóno Ruáingga ókkolór uore hás gorí target goríyaré lagatar gorát asé dé yíano hóbor faa giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé ehón Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé arekbar bári larái soledde. Iínor hodún wojá asé, ze wojá ókkol yár age Mongdur uttore bicí zaga ókkol military council hókumote eri diyaré eleka fara nemre ókkol háli gorí dil, ehón iínoré wafes ar bárot de military council hókumote Mog bagittú mariyaré lofelaibólla endilla uggúa larái mukabela soler. Ar yar agottú ziín military council hókumotor mazé Mogor fuain ókkol accíl, hás gorí BGB, Sarapa, border guard, fulic lunthing ókkol, iín ehón bec issá Mog bagir mazé farai giyé goi. Ehóno hókumotor mazé héndilla Mogor fuain ókkol alok alok departmentor mazé asé, mogor táileyó ehón zibá operation Mogor loiyaré gorér, Mog bagir loiyaré gorér, ibá hás gorí alok uggúa department zibá mustokil mutaim goijjé, takriban 8000 foijjonto fouj ókkol ehón Mongdur elakar mazé aníyaré raikké héen hoi, yar age lóti hóbor niyoli rakíleyó, mogor ehón elakar ar Mongdur townor report mutabek waki endilla military ókkol ainné ziíne larái ibá ehón gorér. Yárbaade aró elakar fara report mutabek ehón foijjonto Mongdur townor mazé 30% Mog ókkol asé, ar baki Mog ókkolóre Mog bagiye hátiyaror zoriya ar ítarar taakotor zoriya uttor mikká edde doón mikká córai raikkílde asé. Mog iín doón mikká takriban Anguma óiti, Andang óiti, ar Kilaidong, aró oinno oinno fara ókkolor mazé zaiyaré táikkílde asé. Ehón Mog bagiye uggúa thaim dílde, takriban 1 mac 2 macor bútore añára fura Mongdure Búsdongoré kobza gorí